Hello, hello. Lungdam hang ei guai. Ni khat khat vei ahi zongin ah Topan thupha hong pia in ah tuni i channel panin ah cidam in ah tuni tak kimu kik thei ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. In tuni tak pen leitung thupiang tuamtuam pawlkhat gen dingin a ngaihsun hang in ah, tua i gen ma in ah hih channel hong join khempeuh tung ka lungdam hi. Kawlgam sung ahi zongin, India pan ahi zongin, Malaysia pan ahi zongin, US pan ahi zongin, Australia ahi zongin, leitung mun tuamtuam panin ah news lak nang a hih channel hong pai khempeuh na vekpi un hong muak ing ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Kawlgam pan India lam a sum khak nuam ahi zong, India pan Kawlgam sum khak nuamte ahi zongin ah kei kiangah hong join le uh cin mate, tua dan sum khek zong sepsak ing in ah, kei ka Facebook pen AS Thang Buak hi. Tua hong contact le uh cin, Kawlgam sum khek, India le Kawlgam a diakdiak tua gel a tuaksuk a kahto pen ka hih theih zah in ah hihpih thei ing ci-in ah tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Facebook ahi zongin ah, YouTube ahi zong mate, tua dan Facebook monetization ngah khinsa a kisiasak cihte pawl, content monetization ngah khin ah bank tawh zopna lem loin kisia in laih nuam, laih thei lo, tuate pawl khawng zong kei kiang panin ah service ka piak a ka na sepsak hi. In tu laitak bel nang i bank account tawh hong zopsak ve ci-a maw, kei kiang huhna ngente pen bank account tawh zopna sungah haksatna tampi om ahih manin ah tua lian bel tua zahpi in sepsak nawn lo. Facebook ahi zong no i bank account hi dingin, nidang lai-a a nambat teng gelhkhial ding, a min teng gelhkhial ding lem lo. Tua ciang a hang khat peuhpeuh tawh Facebook sum a ngah thei khinsa hi dingin a kisia tuate khempeuh pen kei kiang panin ah hong puahsak thei ing ci-in zong tua hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah ChatGPT Plus a zang nuamte maw, Gemini Pro a zang nuamte ahi zongin ah, CapCut Pro khawng a deihte zong AS Thang Buak Facebook ah hong ho le uh cin, kei kiang panin a pawlkhat kingah hi ci-in ah, tua online pana kei hih theihna cianga mate ka nasepna tua sharing hong bawl pak ing ei. Lungdam ei. Leitung news genna lamah lut kik ni in ah, tuni tak a masa in ah Russia lam tawh pan ding hi hang. Russia le Ukraine pen a mai dinmun pen kal khat khit kal khat tua dana i gen toto hi in, politic le war politic, nainganyi, tua ciang sityi, sityi sunga nainganyi a thei nuamte zongin hih channel hong ngai a limtak a ciamtehte in i theihsa hi in cin, Zelensky nung a NATO te khawmpi sungah Ukraine ten kap thautang kapkhiat nang uh bei ta hi. Thautang kapkhiatna lam a tam theithei, a manlang theithei in hong huh un ci-a gen hi. Donald Trump kiangah nung a pai zongin tua mah gen a, ahi zongin tua NATO khawmpi Turkey ah hong kibawl zaw bang hileh Donald Trump in Patriot piak sawm lo in ah Ukraine gam panin bawl ding hi. Tua dan cianga gen hi. Ahi zong Donald Trump in tua hun lai-a a gen pen, hih interview na Donald Trump in a genna bang gen hiam cih leh, We have, in the case of President Zelensky, he'd like to have some Patriots, he'd like to have some Tomahawks. We have not agreed to that. We're talking about it. But it's a hard thing to give away that kind of technology. And I don't think this would ever happen. But, you know, those people that you give that technology, they can someday turn on you. We have not agreed to that. We are just talking. Ukraine gam panin ah tua thautang dalte bawl ding cih pen thukimna om lo hi. Kam tawh tua dana just talking, kam kihona dana mate, tua dana a kiho hi lel hi, ci-in ah Donald Trump in gen hi. Tua ciang zong kipia lo ding hi ci-in zong gen hi. Mi piakkhia ding haksa mahmah, tua dana thupi mahmah pilnate pen en mi pia dingin a hun khat peuhte tua mite in ei lamah hong hek kik leh turn on you maw, tua pen ei a ding buaihuai hi ci-in ah Donald Trump in na gen hi. In ka gen nopna Russia Ukraine gal pen Zelensky in tuzan kim teng banga Russia te thautang lotte pen Ukraine ten khat zong kapkhia thei lo hi ci-in ah media pawlkhat a gen om hi. As Moscow looks to exploit a critical air defense shortage in Ukraine. That shortage is of the U.S.-made Patriot interceptor, the only air defense weapon capable of shooting down a Russian ballistic missile. Overnight, a towering inferno. Firefighters worked all night long to put out the fires of Russia's latest deadly ballistic missile attack on Ukraine's capital city. Moscow says its targets were warehouses and businesses with military ties. Ukraine A thautang kapkhiatna pen bei taktak ahi tam maw ci a, Ukraine te hang dingdip kuat huai mahmah in ah mi 17 val in sih lawh hi. I gensa mah bang Russia te drone hong len takteh koi mun kha ding cih kuaman thei lo. Lampi tungah zong tu thei, singkung zong kha thei, meimung khawng zong kha thei ci ni, tua ahih kei leh tuikuang sung khawng zong tu thei in. Drone pen tang 50 bang a lot hanga mi zong a si ngiat lo thei. Ahi zong tua zana mi 17 bang si cih pen Ukraine te a dinga a nathuai mahmah le a dahhuai mahmah thu khat suak hi. Mi kap cih pen hi thei. Russia ten zong mi kap thei, Ukraine te zongin mi kap thei in. Tua i khit a bang buaihuai hiam cih leh mi hong kapna koici kidal ding. Tua zaw a haksa penpen hi na. Ukraine ten pen thautang kapkhiatna lamah tawmcik khat bei pian hi le kilawm hi. Donald Trump in la pia nuam lo in tun bel Ukraine ten NATO kipawlte le European te tawh thautang kapkhiatna ngah theih nang nasia takin budget suai ding, kiho dingin gen. So nice to see you. Nice to see you too, sir. Meeting today with British allies, President Zelensky warned of Russia's ballistic missile capabilities. They don't want to stop, and I think that they want to continue and to, I mean, increase escalation, yes, using the ballistic missiles. The most recent missile barrage shows the vulnerability of Ukraine's depleted air defenses. None of the Russian missiles were intercepted overnight. UK te zong tawh Zelensky in ah kihona tampi bawl in ah thautang kapkhiatna lam US bel tentan lo a ci mai ni. Ahi zawh leh a neih zawh nang uh hong hanciam ding hi. In tuzana Russia te a kapna bang pen train stations, meileng khawlna ngei, meileng gei mun khat zong na na kha in ah, tua Ukraine te na genna bang a pen constant fear maw. Не спимо вже 5 років. We haven't slept for 5 years now. There's no sleep. People live in constant fear, constant fear. We live day to day, that's all. Ukraine has been launching its own strikes into Russia. Hih Ukraine gam tua a kikap theihna muna ka om uh pen nisim kilau hi den ci. Bang hun ciang drone hong leng ding, bang hun ciang koi muna bang kha ding cih kithei lo in ah, nisim a launa hi ci in ah, Russia ten Ukraine a kapna lam tua danin a gen hi. Ukraine te zongin tu laitak pen Crimea lam ahi zongin ah, Black Sea lam nasia tak ma kap in ah, Russia te i online sumbawlna phualpi khat zong zanzan tengin ah Ukraine ten Russia gam na na kap hi. Russia te i khuapi lianpite ahi zong, Russia te i mun thupi tata zong Ukraine ten na kap veve hi. A langtuak a kua mawh zaw, kua khial zaw cih lian ding om lo, kuan zo zaw, kuan lel zaw cih lian theih ding zong bel om lo in, ahi zong Russia le Ukraine kidona pen a lem ding zong a om nawn loh banah, tua dana hong paisuak leh amau a zong a tawp dong mah hong kido mai ding uh a, lauhuai mahmah hi. In August kha ni 4 ni, August kha ni 4 ni in ah, tua Russia te i drone nakpi tak a bawlna mun uh, gal military drones maw, galdona kizang drone te nasia taka a kibawlna company le a company neipa, August kha ni 4 ni in ah, a min pen Thak Khak a kici khat hi in ah, a company neipa. Tuapa pen ama i mawtaw hawlpa tawh mawtaw tungah hong tuang a hong pai laitak, a mawtaw puak kham in ah, a mawtaw hawlpa pen a bodyguard zong hi pah, a bodyguard pa si hi. Tua company neipa pen nakpi tak liam in ah, zato a kipuak hi ci-in kigen hi. Hih video sungah i muh dan in. Meanwhile, Russian state media says the director of one of its major drone suppliers was gravely injured in a car explosion. In the past, Moscow has blamed Ukraine for such attacks. Tua pen Ukraine te sawm simna mah hi ding hi ci a kigen hi. Gal kidona sungah sipai nasepna, thukan sim nasepna pen a pualam pana i gen sang thuk zaw thamtham in ah, tua dan a kinuai uh zong ciang galkap ei Kawl lam danin gen leng san khat san nih peuh tua khawng a kinuai hang gal kidona sungah kikhelna piangsak zo lo. Drone bawlna company lianpa, tua ahih kei leh huih lak khempeuh tawh kisai galdo dan thuneihna neipa tua dan muituna a kido a kinuai sim uh hi in ah, tun tua August kha ni 4 ni 5 ni a Russia te military drones tawh kisai a neipa kinuai a si lo deuh bek. Tua ciang i gen zawh zong ni nih ni thum pha nai kei inteh, Russia te i huih lak galdona tawh kisai khempeuh aerospace commander kici in ah, tua pa Ukraine ten a na sawm sim hi in ah, an sai ah letsong dan a mate van va kipuak litlet in ahi zong tua pa kha lo. Nungkal in zong drone bawlna tawh kisai ah mipil mahmah khat thau tawh kikap in ah tua pa zong si hi. In Russia te i gam sungah, Russia te leitang sungah Ukraine te thuklut mahmah khin hi ci leng kici thei a. Ahi zong hih gal kidona sungah a tawpna penpen a kuan hong zo ding cih bel tu laitak kuaman gen thei lo. Kuaman gen thei lo. Ahi zong a thu in Russia ten amau a gam lian zaw ahih teh zo zaw pian, zo thawh pian tawh a kibang ahi phial zongin ah, Putin nangawn zong Ukraine ten hong nuai zawhna mel kigen thei lo. A Putin taktak khawng ciang bel ahih leh za za khial vet lo ding, tua lian ah man lian in ci ei cihna mun khawng bek a hong sem ding uh ci ni maw, Ukraine ten hong sawm sim sawm uh leh tawmcik khat kipelh khial leh pen pat kik ding haksa bek tham lo ah, a zah tampi a hehna hong khang dingin Putin zong tua zahpi a vak khe ngam nawn lo ding ahi ve tun. Nung lamah zong i gen zal khin hiam thei khang in ah, Russia tua Putin in giakna khuapi ci mai ni, ama tenna khuapi kim bang pen thukanna hi ta leh, drone kidalna hi ta leh, a thuap a thuap a koih zihziah hi in. Ahi zong Moscow ahi zongin ah, Saint Petersburg sung ahi zong, a Russia koi mun koi mun ahi zong Ukraine ten a sikna om lo hi. A sik lohna om lo cih theih phial hi. Tua drone bawlna phualpi a kapna mun pen Moscow panin ah, a gamla mahmahna maw, tai 800 kim bang kigamla ding hi cin kigen hi. Moscow khuapi sung hi lo hi. Tua nangawn zong panin ah Ukraine ten amau i sualnopte mate a mawtaw sungah bom guang thei, tua dinmun dong a om cih pen Ukraine te i pil veve na khat zong hi ci-in ah Russia Ukraine tawh kisai a gen hi hang. Tua ciang galmai tanglian a kidona bel a cil limlim pan i gensa hi in, Russia ten nek zawh, Russia ten zo zaw in ah, ahi zong leitang kal khat a suan ding pen haksa sa mahmah, nuntakna tampi tawh Russia ten a lei hi. Nidang a zong la zo nawn lo, nungkum 2025 July kha bang hi leh kilometer square 400 kim bang a lak zawh panin ah, tukum ciangin ah 30 kim khawng bek la zo hi ci a kigen ahi hi. In ahi zong a la zo lo bit bel hi lo, lak ding haksa sa in, tua Donetsk kim nakpi a kidona pan un ah Kramatorsk a kici mate, Ukraine te gam khua khat bang hi leh tu laitak Ukraine ten evacuation order ci-in ah, hih gam a om khempeuh bangbang le numei naupang khempeuh a diakdiak, a tha lo a tangzang lo teng na kihemkhia khol un, Russia ten ong la zo mai ding hi ci-in ah evacuation order zong na na kipia hi. In tua Kramatorsk khua panin ah a taikhia ding pen mi limlim 525 val. A mun a sep zaw a maw, Ukraine ten kihemkhiasak khol uh hi. In cihnopna, Russia te zong hat hi cih luat ding la om kei, zong la hat lo cih theih nang zong om kei. Ukraine te zong in nang zo hi ci leng zong la nang zo, nang zo lo hi ci leng zong nang zo lo in. Tu laitak a lungkham diakdiak pen Germany, France, Poland cihte pawl lungkham hi, UK te pawl. Bang hang hiam cih leh sum le pai tampi bei, pilna tampi bei a, amau Ukraine huh in ah a deih bang lianin Russia ong zo kei leh, a Germany te tawh thakhat thu a kido lian ahi nai lo hanga, a zenzen in Russia bangin Ukraine a la siang zo hileh Germany te zongin Russia tua zahpi a do ngam nawn tuan lo ding. European sum, Euro billion tua zah, tua zah, tua dana a huh ngekngek mah uh hi. Tua ciang gal tawh kisai pilna ahi zong, galvan zat dan ahi zong, gal sunga mi khem dan ahi zong ci mai ni, thukan dan pilnate, Germany te mahmah in amau gam sunga Ukraine te training piak cih taka pia inah, tua nangawn tua zawh kei leh Europe pen Russia te i thuzawhna khut sunga kia ding cih amau a dipkua penpen te uh suak hi. Tua hin UK te bang hileh Starmer hun hi taleh, tua Andy Burnham hun hi taleh, Ukraine te pen ko UK ten za a za kong panpih uh hi a cih pen, a zenzen Ukraine vai ong man leh Russian kuang gam kap ding kithei lo. Tua hanga nasia taka a kiginna uh hi cinah, Russia le Ukraine tawh kisai amau i kidona, tua le Donald Trump i huhna a piak lohna maw, tawh hih Patriot te ahi zongin a THAAD namte kipia lo ding hi ci a genna tawh kisai tuni tak update in a tawm a gen kik hi hang. Taiwan is preparing to fight on the beaches and the landing grounds. They are preparing to fight on the streets. In the Tua ciangin ah, tu laitak pen Taiwan te in ah August kha ni 5 ni panin ah August kha ni 14 ni dong, ni 10 sung hankuang exercise kici in ah gal kisinna nasia takin ah Taiwan gam sung kipan khin ta hi. Tua pen annual exercise zong kici in ah kum sima man taka a neih to hi. Senten ong do peuhmah le ci ziau mai ni. Sen cih min bel amau zang sam keu nai zongin ah, Senten ong do peuhmah le koici thuk kik lian ding, koi dan lian a mipite om ding, koi dan a thu kizasak ding, koi dan a galvante zang ding cih pen limtakin ah ni 10 sung training ong kipan ta uh hi. Huih lak hi ta leh, leilam hi ta leh, tuipi tunga galvan zat dan hi ta leh, nasia tak kisinna nei a, US te kiang pana a lak uh galvan a hoih nam ci mai ni maw, en bel a min lianlian lo thei khangin ah, tua dan namte zong a taktak a lotna le sinna ong nei hi. Anti-invasion military drill zong kici in ah, minam khat gam khat peuhpeuh in Taiwan zawhthawh thu a ong lak sawm le nan zawh nang, kisurrender loh nang cih tua a kisinna penpen uh hi. Xi Jinping in lah 2027 cih kammal pen gen khin ta. La ding bel hi lo. Taiwan a la zo dingin ah, Taiwan tawh kigawm kikna bawl zo dingin ah, Sente in galkap pen PLA kici in ah, PLA te a gigingin na om un. Tua pen order thupiakna hi khin ta. 2027 cih pen khanguk bit nawn lo. Taiwan invasion a kici Senten Taiwan a lak ding pen nang i upmawh zong sang ong manlang zaw thei. Tua hi kei leh i gensa mah banga Xi Jinping ngaihsun ding. Ka lawmpa Putin in zong kha thum sungin la ziau ning a cih Ukraine pen la zo lo. Galkap a million bangin sih lawh. Tu dong kum 5 sung a lut la zo lo ahih teh Taiwan pen khoih kei ning a ci hiam? US te zongin Iran pen Venezuela dan a zan khat zan nih khawng nuai cingteng dingin, leng cingteng ziau dingin, amau i nuclear phual teng kap dingin, tuate a million teng kap tuk dingin ciah ziau ding. Tua dan a ngaihsut pen tun deih bang het lo mawk ahih teh Taiwan pen la nawn kei ning ci-a lau lama ngaihsun hiam? Tua hi kei leh US ten Iran a kapna tua zahta zawm khin ta. A galvante uh zong tampi bei khin ta ahih teh Taiwan la leng bel huh zo buang kei inteh cih tawh thahatna lama ngaihsun hiam kithei lo. A ni ding pen thatang hat thu tawh lak sawm le bel nai mai ding ahi ve. Tua hin, tua hanga Taiwan te zong nasia taka gal kisinna ong nei to in ah, galkap lamte hi ta leh, civilian lamte hi ta leh, 10,000 val gal kisinna sungah pha hi. Tu laitak 10,000 val i cih pen tawm lo maw? A tawm vet lo hi. Taiwan te in galkap om vekpi pen tu laitak 230,000 kimin kiciaptehsak hi. 230,000. Tua ciang reserve, amau pen gal sunga om tawh kibang phial. a kingaihsun in ah reserve galkap a lut lian thei ding, numei hi ta leh pasal hi ta leh tua dan standby, tua dan a koih pen teng 16 val om hi. In nasia takin kisinna bawl a, Philippines ahi zong, Japan ahi zong, Australia ahi zong, US ahi zong kuamah bel pha lo. Pha lo in ah ahi zong galvan zat dan tua dan, galdona tua cicia mate, guidance, lamlahna pia pen US te khat le nih om ding hi ci-in ah kilamen hi. Tua ciang nungkum khawng a Taiwan ten gal kisinna bawl hang a zat ngei lo uh internet blockade, Senten Taiwan hong la lian le pen communication khempeuh, internet hi ta leh phone line kizopna khempeuh thakhat a hong sattan ding hi, hong khakcipsak ding hi cih Taiwan ten zong thei khin. In tua ading zong tua kiginna ah kisin in ah minute 30 sung internet gambup a khakcip cih khawng zong lettuih a ci ni maw, a taktak a na na sin hi. Any chances. Every year, Taiwan conducts military drills. It prepares its citizens for a potential Chinese invasion. Nungkum in a kisinna zong mi zum ka tu ngeingai, amau i sep ding cia sem a tu pen galkapte phek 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 sa lut in ah gal a piang bang lian a mite taisak awnsak, a laute awng ahi phial zong a taktak bang lian a, a kiging uh hin. Tun zong bel August kha 14 ni ding dong aite tampi sin to lai un cin, Taiwan te i Sente a deih lohna a kilangkhiasak mahmah a gamtatna suak hi. A diakdiak tu laitak a Lai Ching-te i party te hun sung peuhmah Sen in Taiwan a nawk le bel thau ging limlim ding uh hi. Ahi zong tua Lai Ching-te party hong bei a, Kuomintang party hong kahtoh le bel Sente tawh thau ging lo a kipawlna lamah hong paipih ding hi cih pen 80% 90 upmawh huai hi. Sente le Taiwan pen a kinai penpente tai 70 le tai 8 khawng kigamla in ah, a gamla penpen mun ci mai ni maw, a mong le a mong, tua pen tai 140 khawng hi. Tai 70 le tai 8 tuipi maitang tung i cih pen nai cih taka nai hi in ah, i gentehna i gen zel Tedim le Kawlpi zong tai 50 hi. Tua pen lam a kawi a mama i zuih ciang tai 50 hi. In tuipi maitang, tuipi tunga pai dingin kituat lehang, a kigal muh ding phial hi, tai 100 i cih pen maw. Tua hin, tua kikal sung pen Bitcoin kici in ah, Sente tua kikal sung a tun phei ma Taiwan ten a dal zo ding hiam? Tua ciang tua tai 70 le tai 8 le tai 140 kikal a gamla a pai kikal in ah Taiwan te a huh ding Japan a tung man ding hiam, US a tung man ding hiam ci hin. Amau i gal kidona sung a zat dan ding uh bel kuaman genkhol thei kei. Gal sung, gal kidona sunga thusim a lian penpen khat pen na galte khem in, tua hi cia. Sente i amau i philosophy in vanleng khawng tawh, mawtaw khawng tawh, ahi zong tembaw khawng tawh um cih ding, man ding a, tua dan a hong hih dingin, ahi zong kido taktak teh tua dan lo zong hong hi thei. Kuaman genkhol thei lo. Tua ciangin ah tua amau i meng islands lian ahi lo, tuikulh maw, tuidawk pawlkhat bel hi leh Sente i gamgimong tawh tai 4 tai 5 a kigamla bek zong om. Tua hin tu laitaka US le Iran te kidona bang a thu in hici gen pong leng, US te le Iran a kido hi napi in ahi hang US te tawh tai tul tampi Iran kigamla hi ve. A European Union te khawng Donald Trump a cih ekek uh pen bang hiam cih leh, Iran na do nangin ah European base, Europe gama galphual, ka galphualte uh zang loin US ten Iran a do thei hi kei teh, a do zo ding hi kei teh. Tua ahih manin Europe te hong neu muh kei in ci a mate, Europe te kisak theihna ci ni. In ka gen nopna US in Iran do i cih pen gamlapi hi in ah ol lo hi. Tua ciang a phadawm pen Russia le Ukraine gamgi kizawng hi in ah amau a pen phadawm. Tua ciang Sen le Taiwan pen gamgi kizawng, amau gel kikal a hal om loin tuipi bekin hal in ah tua nangawn pen tai 30, tai 100 khawng bek ci ni maw, tua bek kigamla. Tua hin a thu in hici gensak pong lehang bel US te Iran a do sang, Sente Taiwan a do pen Sente a dinga ol zaw thamtham ding. Tua khat bel om hi. In, ahi zong tua nai khempeuh in zo maw ci leng lah Russia in a gamgi zawngpih Ukraine zong zo lo zel ahih teh lah, zo lo hi cih ciang lah gam i seh nga suah seh nih la phei zo sa mah hi, seh nga suah seh khat maw. Ukraine te leitang seh nga suah seh khat la ahih teh lah a thu in zo hi mah la cih thei hi. No a zo a lel le koi dan hi ding hiam cih no le no in na ngaihsun un la. Ama i geography, a pathawi mipong, a leitang omzia pen tua dan hi ci-in ah Taiwan teng gal kisinna le Sente tawh amau i conflicts tuni tak a gen hi hang. Israel lam a tawm gen lai ni in ah, August kha ni 5 ni zan ni in ah Lebanon gam sung Israel ten a lakna ah inn sung khat hi tuak a na lut khiankhian le bom khat na puak kham in ah Israel galkap nih in si lawh hi. Israel galkap li nasia takin liam in ah tua pen Israel te lungkim lohna lianpi hong suak hi. Lebanon te tawh zan ni a i genna ah Rome ah kiho hi, US te makaihna mah tawh Italy ah kiho hi ci a i gen hi. Israel ten tua pen Lebanon ten thukimna a palsatna taktak hi ci-in gen a, August kha ni 6 ni ciangin ah Israel ten Lebanon gam sung retaliations, thuhkik a kapna nasia tak mah in na na kap kik hi. Lebanon gam sungah mi khat si in ah mi 12 in liamna ngah hi ci-in kigen hi. In Israel te le Hamas pen a kilem thei ding bang khat a om ci ni maw. In hih Israel te le Hamas te zong Israel ten Hamas ten na galvan khempeuh na khiat uh leh ko Gaza pan ciahkhia ding. Tua gen. Hamas te leuleu in Israel te na ciahkhiat uh leh ko ka galvan khempeuh khia ding. Tua dan ah a langtuak a kikangtuak. The plan in its current form would see Hamas hand over its heavy weapons, production sites, and a map of the tunnels. You might expect the weapons to be destroyed. As Hamas te lam pan ko ka galvan khempeuh khia le ung Israel ten hong kap zan ding. Tua ngaihsun. Israel te muhna leuleu pan tua Hamas ten galvan khia lopi in ko ciah le ung Hamas ten galvan khiat hun nei nawn lo dingin Israel hong do nang mah galvan tawm kik ding hi. Tua tawh a masa ding a kingah zo lo ahi ve. A galvan a khia masa ding kingah zo lo. Tua tawh kingak ciu deuh hi in ah. Tu laitak bel Benjamin Netanyahu in a genna ah Gaza gam sung pan Israel te ciahkhiat ding lamet om lo hi. Jerusalem pen om lo hi. Tua ciang ah tua tu le tua gal kikapna khawl ding cih pen bel hong mang thei ung. Tua gal kikapna khawl ding thaulaw nawn lo ding kong mang ding. Tua ciang Hamas te no i heavy weapons, liang khawng a kipua mate thaupite, tua nam khempeuh zahza Palestine Council tungah pia ding, na piak khit uh teh ko ciah ding, tua ciang ka ciah khit uh teh Gaza khuapi lam kik ding, ci-a man a na gen hi in ah, Benjamin Netanyahu le Board of Peace makai teng zongin kimuhna nei in ah, final deals, a tawpna thukimna lian hong ngahkhia zo nai lo hi. In Gaza dinmun pen tua i gen dan, Lebanon dinmun pen tua i gen dan hi in, a kikap kik veve uh hi. Israel in zong la siang gen leng, gal a lem loh hang, gal a veng loh hang, aman buai sa lo. Bangzah tan Gaza gal om a kici hang, Israel ten buaipih dinga ngaihsun lo, a awlmawh lo ci pak ni. Tua ciang Lebanon gal nasiatak a pianga a kiveng, a veng kei zonga Benjamin Netanyahu in awlmawh lo. Tua a awlmawh lo mi a om lian pen kilemna bawlna a haksa penpen ahi ve. Israel te zongin pualah mahmah dingin ka gam mite sikha ding ahih teh bangbang leh, kilemna pen deih ing ci-a mate. A lunggulh nam hileh Hamas te zongin lunggulh ding, Israel ten zong lunggulh ding. Tua hileh kilemna piang baih. Ahi zong a Iran vai hi ta leh, Gaza vai hi ta leh, Lebanon vai hi ta leh, Syria vai hi ta leh, West Bank vai hi ta leh, gal a veng loh hang Israel ten buai luat dinga ngaihsun lo, tua hanga kilemna bawlna uh tua zan zekai hi ci-in ah a gen hi hang. In a tawpna lam a cin in ah, Donald Trump zong zan ni ama i tua California lam hong paina hong pai khin ta. Aman bel thu a genna ah, dictionary sungah tariff cih kammal pen thupi ka sak penpen hi. Remember, I used to say that tariffs are my favorite word. I love tariffs. They're my favorite word in the dictionary, tariff. I love tariffs, right? 'Cause we've been screwed by tariffs used against us for years by China, by Japan, by South Korea, by Germany, by everybody, by Canada. Canada's nasty. Leitung gamte tunga siahlak mah tua pen a thupi penpen hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. China, Japan, Japan i cih khawng US te lawmte maw. China, Japan, Germany, Korea ahi zongin ah, hih Canada te ahi zongin US te tungah sum hong met nek lua mahmah khin uh ahih manin ah, tua dan a siah ka lak pen kei ka deih ngiat hi, ka lungkim ngaungau na hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. Tua ciang hih Canada te bel ahih leh nasty maw, a kona kammal hi, mi hoih lo mate, a thupi lo, Canada te hi, Mexico te zong tua bangmah hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. Tua dan a leitung gam tuamtuamte siah ka lakna hangin ah US gam a company te kilam kik, US gam sungah kum tampi a kibawl lo khin vanlengte nangawn tu-in ah kibawl kik a, US gam sungah company tampi hong ciah kik hi ci-in ah kigen hi, gen hi. Tua ciang Japan te tawh sumbawl khawmna pen US ten tu laitak hong hanciam san in ah, nungai gen zal Donald Trump in ka huh ding hi ci-a gen mah bang, Japan te i sum pen US ten zong dollar billion tampi man leisak in ah, Europe te ah nawl khin in ah, Japan te ah lamah tu laitak US ten hong focus hi. 1998 khit ah US ten Japan te tua dan a favor a piak maw, a masa penin kiciaptehsak a, nung mahmah hong Japan gam a zinlinna hangin a huhnopna hiam, tua ahih kei leh European lamte pen amau le amau ding hi lel henla, kei a pen Asia lam mah, Japan mah tha pia leng bangbang leh Japan gei a ka galte pen nawngkai ahih teh ci-a, Japan ten galvan bawl ding khong nasia tak hong bawl toh teh hong huh dinga hong khentat hiam khat hi ding hi. In tu laitak Japan gam a om, Japan gam a om a hih ka thugen hong ngai kha zenzen na om uh leh hehpihna tawh comment hong gelh leu cin uh ding ei. Japan cin hong gelhsak un la maw. Om in bel tua zahpi lamen keng. Ahi zongin ah, tu laitak Japan a zong van man pen khang mahmah ding. Khang mahmah hi cin zong online a kigen in ah, a diakdiak gamdang pan Japan gam sunga paite, gamdang mite nuntakna pen nidang sangin ah Japan pen haksa zaw tham hi, siahpiak pen tam zaw tham hi cin kigen hi. In Japan zong sumbawlna lam hi ta leh, galvan lam hi ta leh, a diakdiak galvan bawlna lam hong pai kik ding a, galvan bawl nuam peuhpeuh bel US ten a diakdiak Japan cih khawng tua zan nia thukimna bawlpih Paraguay cih khawng maw, US ten tha pia hi. In a maipatnate zong hi. Ahi zong dena Donald Trump in a genna sungah Canada te, Germany te, Korea te cih khawng bel US te i patnate hi lo cihna bel hi lo in ah, ahi JD Vance in zong a genna bang gen hiam cih leh, tua administration, US kumpi administration te i sep khempeuh pen patnate a ding zong hi kei ci. Kuamah a ding hi lo in ah, US te a ding bang phattuamna om hiam? US gam mite a ding lian bek focus a kisem hi ci-in ah JD Vance zong in ama kam tektek tawh na gen hi. But the simple reality is, my job is to pursue the interests of no other nation on earth except for the United States of America. Tua pen American First Policy cih i a khiatna hi pah hi. American a masa koih kik ding, American hamphatna hong om kei leh sem lo ding cih pen Donald Trump i movement hi in ah, tua mah amau in nasia tak a hong sem hi. Tua ciang hih Iran vai tawh kisai JD Vance in a genna bel, Sometimes requires one step forward, two steps back, then three steps forward and one step back. I can certainly understand the American people are maybe looking at this and they say, "Well, it seems like we're making progress, and then it seems like we're not." Well, the reality, Laura, is that number one, the Iranians are extraordinarily difficult people. Kal nih bang, bang ci ding hiam, madawk, kihona hoih, kal nih bang mainawt thei, ahi zong kal khat kibek kik, kal li bang mainawt, kipai thei, kal nih bang kibek kik, tua dan hi in ah, JD Vance in a kammal zat sungah extraordinary difficult people ci ve. Iran te pen mi haksate hi, difficult people bek hi lo, extraordinary difficult people. extraordinary cih ciang, bang ci ding ia, a haksa mahmah ci ziau mai ni. Mi haksa mawkmawkte hi lo, mi gen hak mahmah tuate hi cih ciat ahih manin ah Iran te tawh kilemna ngah ding pen haksa hi. Successful conclusions, US le Iran te i gal pen successful conclusions, a hoih taka mate hial bawl ding tua pen ken zong ka hanciam hi in ah, tua zong hong piang zo ding hi cin lamen a, ahi zong US te khentatna khempeuh pen US te hamphat nang hi ding hi. Iran te pen mi gen hak penpen, leitunga mi gen hak pente ahih manin ah tua dana kilemna thakhat a piang lo hi ci in ah JD Vance in zong na gen hi. In a sawt lo in bel amau i ngaihsutna ah tuni le zing ciang khawng in maw, amau i thukimna, Iran te tawh thukimna ngah thei dingin lamen. We'll do whatever it takes to support them in a way that helps the American economy, the American taxpayer, and stabilizes the global economy. Hormuz tui lampi a diakdiak tua ding a kiho hi in ah, Hormuz tui lampi zong kihong thei ding hi ci in ah, Iran te le Oman te tungtawn in ah thukimna kingah ding hi cin gen hi ci in ah, tuni tak i thugenna tua ciangin ah ken hong hial bawl leuleu ning ei guai. No i muhdan ngaihsutdan comment hong gen nuamte in hong gen un la, kong gensa mah bangin ah zingsang pen a zenzen in ah thu kong, video kong khahkhiat om le zong mate, a thak zong hi thei, a lui zong hi thei. In a zenzen a thak le a lui i khen theih nang pen tua le tua i gen a thakte i a mai-ah nambat na na om ding, 144, 145, tua dan nambat om le a thak hi ding a, tua lo hong om le pen nidang lai-a mate i gensa thute le tua US te le Iran te i Switzerland a kihona bang theihhuai kik mahmah ve tun. Bang hang tua za hang kitawng, bang hang kilemna ngah zo lo, kuan palsat, nidang a Switzerland a kihona uh a thukimna bang tua dan mate i theih ding a hun zui a kong lak kik zong om hi ci in ah, tua ciang ci ni ei guai, lungdam ei leh. They are. They're nasty. People think Canada, they're nasty. People, I love the people, but they're nasty. Nasty leadership. And Mexico, they all did it to us. But now that doesn't work anymore 'cause we turned the table on everybody, and that's why you're seeing numbers like you've never seen before this week.